Ассаламу алейкум, гьуьрметлу дустар! Къе чи балайри чаз Дагъустандин халкьдин мах ВикӀегь гада къалурда. Ша, буюр, балаяр, чун чи махуниз килигин. Хьана кьван, хьанач кьван са гада, гьадан тӀвар тир Велибег. Йикъар кас са юкъуз Велибег фида тамуз, вичин дидедиз куткуна къирадай тӀалар гъиз. Тамуз физвайдакай кӀвале авай хизандиз хабар авачир. Ада вичин ломни къачуна, югъ авач дагъдиз кач хьана. Физвай рекье Велибега чӀехи тӀварарин чӀехи гатӀална. Галат югъ няни жезвай. КӀвализ квез кӀан хьайила, Велибег рекьелай алатна. Югъ няни жезвай. КӀвализ квез кӀан хьайила, Велибег рекьелай алатна. Галат хьайи гадади вичин чӀехи кӀаник кутуна, ёлигъиз ацукьна. Са герендилай Велибегаз къушарин гьарайдай ван атана. Кожна килигайла, адаз яргъи юткӀу къацу гъуьлягъ акуна. Гъуьлягъ тик кӀвач-кӀвач жезвай ва ана муг авай. Ам тутукъушдин муг тир. Мука авай шарагри чеб гъуьлягъдикай кутамишай лугьуз гьарайзавай. Куьмек це, куьмек це, чи гъуьлягъди незва, гьарайна шарагри. Велибега вичин гапур къачуна, гъуьлягъ яна гадарна ада. Куьлуь-куьлуь авуна, шарагриз гъуьлягъдин як гана. Гъуьлягъдихъ галаз женг чӀугур Велибег галат хьана. Вичин чӀехи кӀаник кутуна ахварал фена. Са герендилай са пис гар акъатна, лув гуз цавай чӀехи къуш кутана ва ам тутукъуш тир. Инсан, инсандин шараг, за вун кукӀварда. Диде, диде, а гадади чани, ада чи гъуьлягъдикай кутамишна, гьарайна шарагри. КичӀе жемир, чан хва, за куьн кӀвализ хутахда. Ацукь зи далудал, кӀевиз яхъ зи гардан. Велибега тутукъушди гьикӀ лагьанатӀа, гьам авуна. За вун кьакьан цаварилай, дагъларилай, синерилай тухуда. Гьамиша иси камаллу кьегьал хьухь, куьмек гудай четин арада. Де вун сагърай. Де вун сагърай.